Tîm y Barri heddiw'n cael ei arwain mas gan gefnogwr lleol Vanessa Jenkins, a mae hi'n deall bod yr adloniant gorau gewchi dros yr wyl yn y Barri yn dod fan hyn ym Mharc Jenner. Cyn Owen a hi, tuag at cornel gwrdd Cosby y peniad. Ddim yn dod gan Mael Davies. Pen-y-bont sy'n casglu, Nathan Wood. Yn llwyddo gael y bas at gornel. Mael Davies mewn i canol. A James Kroll ar peniad. Gyfle cyntaf da i Pen-y-bont. Y tîm ar frig uwch Cyngor Cymru. Armstrong. Ben Margetson. Patton yn ras. Trio ennill y bêl yn y canol yn Pritchard. At Nathan Wood. Wood. Mynd am yn ergyd yn y diwedd o bron i fe wasgu fe mewn i'r gornel isa rhwng Armstrong a'r postyn. Ond Armstrong yn un yn dda ar bedwi. Ac mae allan am gic gornel. Cam Sainty. George. Gwynebu Cyn Owen. Mae'n gwyro. Cyn McLagan yn y cwrt. A mae'n gwyro fewn am gol! O'r Barri ar y blaen. Cyn McLagan yn rhoi gwen ar wyneb cefnogwyr y Barri ar wyl San Steffan. Yn erbyn y tîm sy'n ar frig y gyngred dros Nadolig, King McLagan y capten yn casglu bêl yn y cwrt. Mae'n un i ddim. Press. Hulbert. Press. Croeso i fewn, cael ei benio lawr gan Michael George. Heibio i'r postyn. Barri'n edrych i mestyn i mantes ar ddechrau'r ail hanner. Yr oedi yn y chwarae. Pen-y-bont yn rhoi cyfle i'r Barri ddwyn y bêl yn ôl. Pas yn wych gan Robbie Wilmot. At Evan Press. Be mae Press yn gallu gwneud? Canfod Kane McLagan. A Tony Hulbert. Mae yn y cwrt. Mae'r lawr. Mae'n glir. Be mae cefnogwyr y Barri teimlo. Dim trosedd yn ôl Bryn, Markham Jones. Davies. Fydd y da gan Reffel. Reffel yn hawlio unwaith eto. Gwaith da gan yr eilydd. Clayton Green yn lledu. Cyfuno gyda Cyn Owen. Green. Disgorio'r cam o'r blaen i'r Barri. So yma, trio tynnu nôl i'r ymwelwyr. O'r ffordd at Venables, mae'n taro trawst. Ac mae fewn. Wel, croesiad yn peri problemau yn y cefn i'r Barri. A pwy arall o'n Chris Venables sy'n manteisio. Ni'n gyfartal. Pritchard at Wood. Mae'n y hyder nawr. Gyda Pen-y-bont. A bas tu ôl at Cion Reffel. Reffel yn mynd amdani yn syth at y golwr Liam Armstrong. Cyn Owen. Owen. Reffel. Yn glanio at Mael Davies yn mynd am y gorau licha. Yn ben yn ei ddwylo. Am gyfle i Mael Davies yn fyna. Symudiad yn un da. Jes methu cadw'r ergyd yna dan y trawst. Ludvigsen. Yn canfod Cyn Owen. Owen. Mae'n trio gwasgu'r bas yna. Tiat Cion Reffel. Gormod ymladd. Owen yn casglu at Clayton Green. Clayton Green i gornel isa! Clayton Green yn o'r ymwelwyr ar y blaen. Wel, o'n nhw goli ddim i lawr ar y hanner yn y gêm gyfatebol. Ym Pen-y-bont, rhywun peth fan hyn. A maen nhw nawr ar y blaen. Ydyn nhw'n gallu gwneud yr un peth dwywaith. A cadw'r triffwyn tro hyn. Mas ma'n ati Cyn Owen yn mynd am y gornel isa. Ac am agos o hwnna. O Barri. Yn trio taro nôl yn syth. Methu yn ioni tro nawr am agos gan Cyn Owen. Gornel fewn at cwrt bach. Wilmot. At Richards. Richards. Oedd i fewn. Mae Margetson yn penio fewn at bosib bella. Bron iddi cael i wyro fewn. Richards yn taro'r llawr
Mewn rhwystredigaeth mor agos i eri hwnna fewn at y gol. Ond y Barri methu rhwydo tro yna.